Ciɛ marä kɔn tëë kɛl mi ci wi̱cdɛ kä yic. Ala kɔn do̱r mi cual in Nuɛɛr. Ɛŋu mi go̱r kɔn rɛy tëkädan? Ɛŋu mi go̱r kɔn banɛ lat? Kɛ kɔn tëë kä kui̱c kɛ ci kɔn do̱r mi ci wi̱cdɛ yic mi go̱rɛ mi kui̱c min go̱rɛ. Gat dee riakɛ ɛn mëë jɛn nuŋ ɛ gɔɔy nyinyɛ kɛ kui̱ Nuɛɛr kɛ bi Nuɛɛr gɔaa. Ɛn ca kueth ca lo̱k. Ɛ te mëë ci yiëër jiɛn ɔ, may his soul rest in peace. Ci a riet kɛ lɔ tim. Jiɛn mi bo̱o̱ jiɛn kɛ poth yin nyɛn kä ni ciaŋ. Gatdɛŋ ni guandɔŋ ni Ŋundɛŋ. Cɛ ben ni nuŋ ɛ kɔn gɔɔy. Canɛ jɛ kuoth i̱ yɔ̱ŋ. Ki ŋuak. Ɛ cɛytan. Ŋir puɔ̱nydɛ ci Kuoth kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ɛ te ci ro̱l ku lɔ jiäk ɛn ni tha̱a̱ŋ kun nɔn. Yɛn ɛ te pal Ŋundɛŋ cia wä kä Ŋundɛŋ. Ɛ yɛn ni Kuoth guandɔŋdan jɛ la thuɔ̱k ni ci ri̱wdun cɛ loc thi̱n. Bok gan Israel bä mɛ lɛ yɛn a kuɛn ɔ. Israel bä mi lɛ yɛ ro̱dun ɛ pɛr kɛ jɛ today i̱ yɛn bum yɛn ci gaat Israel. Ŋäc yɛn ɛ gaat Israel ci kɛ naŋ run ti 40 bi kulɛ cop kä their destination. Kä ŋäc yɛ reason i̱ naŋ kɛ run ti 40 ɛ buɔ̱m wecdiɛn kɛ dhɛ liŋdiɛn. Ɛ jɛn ni mi duackɛ, ɛ jɛn i̱ duackɛ kɛ run ti 40. So ala kɔn mi go̱o̱r kɔn ɔ banɛ gɔaa rɛy tekädan mi nhiam. Go̱o̱r kɔn ɔ banɛ tekɛ mat. Like ci kɔn ni ti la kueth kɛ lo̱ŋ kä social media. Oh, ruac yɛn lo̱ŋ ti nɛ mɛni nɛnɛ ku yɛn nɛ käth kɛ ŋu kɛ ŋu. Guɔ̱rä duŋ mi ci nhɔk dakä do̱r mi cual in Nuɛɛr dee raan nyuur dhɔrɛ. Ri̱t a kɔn i̱ ti la ruac ɔ peny ni kɔ as much as ti kɛn kɛ follower ti ŋuan ci nɛ you make through it. Kä because kɛn nɛ kɛ set up kɛ wun nɛ tëë YouTube nɛ bi la̱t ni kɛ kɛ pany Nuɛɛr. Okay. Peny ni kɔ kun nɛ kɛ create kɛ wun nɛ bi gaat Nuɛɛr bi kɛ gɔaa kɛ nhök dak kɛ gaat Nuɛɛr. Carɛ ni tɔɔdɛ ti kɛ nɛ bi nɛ share kɛ yɛ ce̱tkɛ mɛ ti carɛ tɔɔdɛ ti kɛ yɛ bia ji̱ share kɛ nɛ. So yɛn mi go̱o̱r yɛn gɔɔy promise landun mi go̱o̱r yɛn ɔ nɛnɛ bia i̱ cop ki mi go̱o̱r yɛn ɔ bi tëkdun gɔaa. Kɛ nhiam latdɛ mat latdɛ jɛ nhiam. Rɔwdɛ buɔ̱m mɛc pal ni jɛ latdɛ li̱eŋ nhiam. Ɛn mɔ dɔ̱diɛn in cia ku notice yɛn generation tɔɔdɛ mɛ. Ŋäc yɛn ɛ ti diaal ɛn kua lath ɛ gua̱n ɛ kɔn kɔn ɛ man ɛ kɔn kɛnɛ ti diaal ɛ lät kɔn kɛ. I̱ yɛn dɔ̱ŋ bɛ jiäk ni kɔn bɛ jiäk ni gaat kɔn ti bi kɔn kɛ bin daap run. Nyin kɔn diaal inyop kɔn kɛn walɛ bɛ ji̱ŋni do̱r a ka̱n ni daabɔ ki do̱r a tɔɔt a pay daabɔ. Ce̱tkɛ thil li̱eŋ gua̱ndɔɔŋ ni kɔn cɛ kɔn bin jek kɛ walɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ lɛt kɛ tëk. So ala kɔn mi ca kɔn la̱r duɔ̱ɔ̱r lamɛ duɔ̱ɔ̱r lamɛ ja kɔn a liɛŋä mi mi gua̱a̱ kɛ tëk ta̱a̱ banɛ jɛ nɔŋ nhiam. Kɛ mi mi gua̱a̱ mi mi jiäk kɛ tëk dan banɛ jɛ woc ni mɛth nɔ bi tëk dan bi gua̱a̱. A kɔn na cia wä tim ɛ cikɛ li̱w kä mi tekɛ rɛy tekä mɔ ni kuth kɔn kɛ. I̱ yɔ ci problem ni kɔn ku lɔ ŋuan banɛ naath ku lɔ tim. Mɔdɔ diɛn ɛ näk Nuɛɛri nualɛ ɛ li̱w mi cɔal i̱ buɔth. Niɛc kɔ li̱w kɛn kɛ buɔth kä kɛɛmni. Niw kɔn nɛ kɔn li̱w kɛn kɛ buɔth rɛy cieŋ. Kä ŋu kɛ cieŋ di̱t luac kɛn cieŋ rɛɛk ɛ canɛ nuŋ ro̱o̱dan. Okay. Ko ta cieŋ ci wee jɛn ci wee ci raan wä jiök nɛnɛ i̱ ji̱n wä pur. Mi thilɛ lat mi ji̱k rɛɛk rɛɛk ji̱n wä bi wä pur. Dee raan wä a ɛn dee wä pur yɛn kä ji̱ bi ala ti kɔn kɛ choice of jobs ti go̱r kɔn kɛ. Ŋäc yɛn ɛ cie Mariko ji̱n mi go̱r rɔ nɛnɛ you wanna make it in this life, huh? Thɛ lat thilɛ däk. Lɛni ji̱n puri ji̱n lagini toilet ni lagini lɛni ji̱n as a waiter lɛni dhɔran. It doesn't matter. Buɔthdan bi thuk kɔn kä wee banɛ thuk kɛ jɛ banɛ jɛ thuk kɛ jɛ lat canɛ loc pur. Mi ci kɔn ku thil gua̱a̱th rɛɛk ɛ ci kɔn lät ci kɔn kɛ ji̱k rɛɛk ɛŋu ci kɔn wä purɔ. Ci nan canɛ yɛ pur. Canɛ mi̱th kɛ bɛɛl ɛ jɛn ta̱a̱ ku gua̱n nɔni kɔn survive. Ɛn ɛ thilɛ yɔ kä gua̱n nɔni kɔn riäŋ kɛ lo̱ŋ kɛ kɛn ti kɛn kɛ ɣɔk cam kɛn ni cak ti na kɛ bɛɛl. Kä thilɛ mi la riɛk. Yio̱w walɛ ca kɔn nuŋ problem mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy tekä to the point where waŋdan kɛ li̱w guic ni yio̱w. Opportunity ni bä tin guic tin ti thin available kɔ, available to us kɔ dɔ̱ŋ dee kɔn tëkdan gɛr kɛ kɛ ci kɔn kɛ nhɔk. Nhɔk kɔn ni lät kɛ office ni nhɔk ni nɛnɛ ba i̱ ŋa̱c i̱ ji̱n i̱ ji̱n official, nhɔk ni ba i̱ ŋa̱c i̱ ji̱n i̱ ji̱n ram mi ti kɛ degree. So gua̱a̱r ni nɛnɛ bi lät kɛ muktab, why? An mɔ dɔ̱diɛn one last thing. Ala video dee mi cä lat fan ti jɔc kɔn ni cɛ ti kɛn ni ti ŋuan ti ca ŋɔ kueth ki jɛ ca ŋɔ attack, which is really I do not care because at this point I'm used to it. But kɛl mi tɔt mi go̱o̱r ɔ bä clarify kä wee kä ŋuɛ̈ni tin te kä Africa, please. Ɛn tin kun ŋuɛ̈ni tin te kä Africa tin tuic. Walɛ cin ci kɛn te latdɛ kɛ video ni. A latdɛ ni nɛy tin ku depend kä mama ni kɔ, okay? Nɛy tin ca tëkdiɛn ca jɛ jiök ko̱ nɛnɛ ba rɔm ni kɛ man di ni bi nyuuri kɛn cieŋ bä without plan. Ko kɛn duŋ mi ti kɛn kɛ plan bä cäŋ kua kɛ moc yio̱w mandini, yio̱w ti kam kɛ kɛ mandini. Ɛŋu lɛ ran wä wɛth ni kɛ kä ti nyuɔn nyuɔn, at least open something, open a business. Lɛ ni ɛ kä mi gua mi bi ram mi dɔ̱diɛn wä luäk. Kɛ ŋäc yɛn ɛ bä rom ɛ kua rom ni kɛ. Kuɛ jaŋ ni kɛ kä lazy. Cäŋ as much as you guys are saying there is nothing wrong with it. Mi tëëkɛ ram mi ci rɔɔdɛ ji̱ gua̱a̱th mi jiäk rɔɔdɛ mi cam mi thin i̱ cɛ dee look. But go̱rɛ jɛn kä kɔn jakä lazy ɔ. Ko ji̱ raan mi ti nyuurɛ ku income du bee kä ram mi dɔ̱diɛn kɛ wär kɛnɛ cäŋ dee ji̱n deri ŋu ŋa̱c. Ciɛ marä kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi gua̱a̱ni mi lätdi ni ji̱ kɛ tetdu kä mi cam mi ni ji̱ kä ram mi dɔ̱diɛn. Okay, Africa ɛndan tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti la ri̱cni kä that they made it in life today. Okay, tin diaal la lat kɛ kɔn nɛnɛ ti raan kɛ ti raan kɛ cieŋ ti raan kɛ ŋu ka kɛ kä. Kä mɛ ti kɛn kɛ kɔn ɛŋu mɛ lany kɛ yɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ti kɛn kɛ ŋɛth kä lät kɛn. Okay, thilɛ lan mi lo̱k kɛnɛ. That is why. So tum dɔ̱ nɛnɛ yɛn cua rɔ̱dun ŋäth yio̱w nɛy ni ti kɔ̱kiɛn wiaa latdä. Thilɛ ram mi dualɛ kɛ buɔth. Ɛn ta̱a̱ ku li̱w kɛ Nuääri diaal ɔ ni kɛ buɔth. Ɛ kɛn kɔn diaal li̱w ɔ kɛ ji̱n Nuäär mi rɔ̱diɛn ci lɔcdu tɛt tɛth i̱ mi̱thi kɛ wär kɛn cieŋ der kä Nuäär mi rɔ̱diɛn ci mi̱th. So please, sometimes video ni nɛy ni ti kɔ̱kiɛn before you take it wrong, liŋɛ gua. So kɔn canɛ lät kärɔ buɔthdan bi thuŋ ni kɔn ci bi thuk rual la lo̱k kɔn mi tɔt mi ca lar mi ca liŋ bi ben kɔn ni social media bi rual kɔn nyieny kɔn kɛ rɔ. Kɛ ti nyuɔn nyuɔn ti that does not even concern us. Kɛ wa yɔ luek kɛ kɔn iyɔ iyɛn ni no ɛna ca luek ɛna tini thin. Kɛ wiɛ kɔn ti kɔn ɛnɛ go̱r kɔn better society. Better society banɛ yɛ jekiri. Better society banɛ jek kueth. Better society banɛ yɛ jek kɛ wä nɛnɛ i̱ canɛ nɛy ti luek kɛ kɔn i̱ canɛ kɛ kueth.